seal sellisel soojal neljapäeval siis oleme jälle koos siin arvutites vaatamas siis dubleerimise veebinari. Et täna vaatame siis läbi kõik need toredad sammud jälle, mida me saame teha selleks, et olla siis SkyWorld Community aktiivne partner. SkyWorld Community ise on siis teise tasandi transporti pakkuv firma. Ja meil on juba välja arendatud mudelid. Ma loodan, et te olete sellega kursis. Või kui veel ei ole, siis 2 korda 6 on meil iga nädala tagant siis võiks öelda. Või üle nädala on meil siis transporti tutvustavad veebinarid, mida juhib Mihkel Liivakant. Ja järgmine veebinar on siis juba homme, ehk siis teisel juulil, õhtul kell 7. Aga mina täna räägin siis sellest poolest, mis puudutab nii-öelda ka äripoolt, sest siin on võimalus olla siis partner ja partner, kes jagab edasi SkyWorld Community informatsiooni ja saab see läbi tasustatud siis boonussüsteemi kaudu. Ja SkyWorld Community ma pean ütlema, et on tõepoolest väga super firma, kes siis tasustab väga hästi oma töötajaid nii-öelda. Ja meil on väga hea võimalus saada siis protsentuaalset tulu sisse toodud investeeringutelt. Nii et kõik, kes soovivad saada sellist kiiremat sissetulekut siin, mitte jääda ootama ainult siis dividende või siis börsile minekut, soovitan väga võtta sellest partnerlusprogrammist ka osa. Mina olen siis Heli Tennosar. Mina olen SkyWorld Community partner juba aastast 2016 ja kuna ma olen ka siis aktiivne partner, olen ma jõudnud siin karjääriredelil eelviimasele astmele, ehk siis top eksperti staatusesse. Ja kui teid nüüd huvitab, et mis siin kõik karjääriredelil ees ootamas on, siis ma väga soovitan minna ja avada oma kabinetides partnerluse selline väike link ja vaadata kõik need asjad läbi, mida seal siis räägitakse partnerluse kohta. Et seal on karjääriplaan kenasti välja toodud, äriplaan ja kõik muu huvitav, mis puudutab siis just seda äritegemise poolt. Aga täna mina räägin teile siis nendest lühikestest kergetest sammudest, mis meile edu tagavad ja neid ei ole tõepoolest üldse palju, aga väga oluline on siin juures, et meil oleks siis nad õigesti tehtud. Et see on selline ära proovitud mitmekordselt läbi töötatud süsteem ja ma peaks ütlema, et tõepoolest töötab väga hästi ja inimesed saavad selle kaudu väga hästi toimida ja toimetada ja see on siis selline soovitus turundus baasil tehtud süsteem, et kasutatakse siis inimeselt inimesele informatsiooni jagamist ja kuna see on praegusel hetkel üks tõhusamaid, et ka päris suured firmad kasutavad seda moodust, et jagada informatsiooni niimoodi, et üks inimene räägib teisele edasi ja lihtsalt siin SkyWorld Communities saame me selle eest ka siis sissetulekut. Ja need sammud on mul siin ära toodud 7 sellist põhilist sammu, mida oleks vaja siis teada ja millega meil oleks vaja siis toimetada. Vabandust. Et kõige esimene samm oleks siis eesmärkide määratlemine. Et meil võiks vaja panna paika siis eesmärgid, millised nad on ja kuhu me siis jõuda ka soovime lõppeesmärgina. Siis oleks vaja meil teha inimestest nimekiri. Meil oleks vaja teha plaan, kuna ja kuidas me midagi teeme. Siis meil oleks vaja natukene harjutada kohtumistele kutsumist. Kindlasti on meil vaja harjutada esitluste tegemist, et meil võiks olla kahes variandis, et selline lühike ja pikk esitlus. Ja väga vajame me kõik alguses, kui me alustame sellist toetavat juhendamist. Nii et kõikidele neile, kes siis ütleme
alles alustavad ja alustavad ka mentoriks olemist , kõikidele neile ma soovitan siis kindlasti olla toeks oma partneritele alguses . ja väga hea asi on siis , millega veel ka ennast kurssi viia , on vastuväited , sest neid kohtab väga-väga palju , tavaliselt inimesed , kui nad ei tea seda informatsiooni ja kui neil on , asi on võõras , siis nad ütlevad erinevaid vastuväiteid , et ma toon teile need põhilised vastuväited siis välja ka pärast lõpus ja räägin , kuidas neile vastata saab . aga päris esimene samm , millest mina soovitan partnerluse puhul alustada , on hoopiski midagi muud . ja see on enda välimus , sest iga inimene on siis firma justkui nagu visiitkaart ja tema välimus annab inimestele aimu , millise firmaga siis tegemist on . nii et väga-väga panen kõikidele südamele , hoolitsege oma välimuse eest , pange ennast kenasti viisakalt riidesse . ei pea olema nüüd päris mehed ülikonnas , võib ka siis lihtsalt triiksärki kanda ja viisakaid pükse . ja naistele soovitan siis mõnda sellist suviselt kena kleidikest või kostüümi , et kindlasti mitte minna siis dressides kohtumisele . ja võib-olla veel ka tähelepanu pöörata sellistele asjadele , mida alati ei märgatagi või ei panna tähele , siis see on hingeõhk ja kindlasti maniküür ja juuste seisukord , et ka see on hästi oluline . ja veel lõhnade poole pealt on oluline ka kehalõhnad , et siin kindlasti on vaja , et oleksid kehalõhnad puhtad . ja mida ma siis veel toonitan , on see , et pigem oma parfüümidega olge sellised tagasihoidlikumad . sest ma olen täheldanud päris mitmel korral , et see parfüüm , mis meeldib minu kaaslasele , kes minuga kohtuma tuleb , ei pruugi meeldida minule endale  nii et see siin on selline hea näpunäide , et pigem vähem . ja teine võib-olla selline soovitus on kasutada hoopistükkis eeterlikke õlisid . et mina ise kasutan apelsini eeterlikku õli päris tihti , sest selle õli puhul pole ma veel ühtegi kommentaari kuulnud , et kellelegi see ei meeldi . nii et välimus on siis kõige esimene samm , millele tähelepanu pöörata  järgmine samm , millega tuleks siis tegelema hakata , kui me tahame hakata informatsiooni jagama , on siis eesmärkide määratlemine . ja selleks ma pakun siin praegu välja ühte sellist süsteemi , mida kutsutakse smart süsteemiks . ja see smart süsteem tuleneb lihtsalt sellest , et igal tähel on oma tähendus järel . ja see tähendus ongi siis meie jaoks nagu hea meelde jätta , smart tähendab tark ja siis nende tähtede taga , kui me teame , mis iga täht tähendab , siis me teame , mida meil nagu teha on vaja . et S täht olekski siis selge või siis konkreetne . et mulle meeldib öelda selge , siis ta haakub hästi selle S-iga . see tähendab seda , et me teeme endale selgeks , kellega , kus , millal , miks ja kõike , mida me siis tegema hakkame . miks me seda siis teeme , teeme endale nagu sellise kindla otsuse , et me hakkame siis seda informatsiooni jagama . mõtleme läbi , kellega me seda informatsiooni jagame , kus ja kuna ja kuidas me seda teeme . ja et kindlasti arutame ka selle läbi , et mis saab siis pikemas perspektiivis ja mis saab siis pärast , et meil oleks selge pilt  miks me seda teeme , et me iseenda jaoks ka selle nagu ära määratleme ja lahti räägime , sest et siis me saame ise ka aru , mida me üldse teeme või mida me üldse teha soovime . järgmine täht on M täht ehk mõõdetav . see tähendab seda , et meie eesmärgid võiksid olla mõõdetavad . ja mõõdetav tähendab siis seda , et kuna meil Skyworld Communitys on olemas karjääriredel , siis me saame endale panna eesmärgid liikudes sellel karjääriredelil . ja kui me oleme saavutanud siis esimese astme , mis läks , on siis liidri staatus ,
ja mis tähendab seda, et meil on vähemalt kolm partnerit, kes on teinud 200 dollarilise investeeringu ja meie ise oleme teinud ka 200 dollarilise investeeringu, siis me oleme saavutanud liidristaatuse. Ja see staatus, kui on käes, on siis mõõdetav suurus. Nii et M täht ehk mõõdetav, meie eesmärk peaks olema siis mõõdetav. Järgmine täht on A, ehk siis aktuaalne, mis tähendab seda, et meie eesmärgid peaksid olema meie nii-öelda missiooniga kooskõlas, et nad peaksid olema meie jaoks ikkagi tähtsad. Et kõik, mis me teeme, ei teeme mitte kellegi teise jaoks, vaid me teeme tõepoolest seda siis ise enda jaoks ja selle jaoks, et ise reaalset sissetulekut saada. R täht on siis reaalselt saavutatav ja see tähendab seda, et meie eesmärgid ei oleks meie jaoks paika pandud siis utoopilised. Et kuna siin karjääriredelil on päris mitu sammu ja kõige viimane samm on siis Sky Expert, et me siis ei paneks endale näiteks kirja, et me juba kuu aja pärast soovime olla Sky Expertid, sest siiani ma ei ole küll kuulnud, et keegi oleks kuu ajaga selle ära teinud. Kindlasti mõni ime inimene kusagil võibolla leidub, aga praegu veel ei ole. Et mina soovitan ja panna sellised reaalsed eesmärgi ajad endale paika, sest siis on meil nagu mõistlikkuse piires võimalik liikuda ja meil ei teki siis sellist halba tunnet, kui me kusagil toppama jääme natukene rohkem. Ja tõhtäht siis tähendab täpsustatud ajakava, ajast ma just natukene siin mainisin ka, ehk siis need eesmärgid võiksid meile olla pandud ajalises kavas paika, et kuhu ja kuidas me siin jõuda soovime. Et ajaplaneerimine on üldse selline hästi tähtis osa meie päevaplaanist, sest inimestel on aega, öeldakse ju kogu aeg vähe, kuigi mina vahest naeran ütlen, et aega tuleb ju kogu aeg juurde, et aastad muudkui tõusevad suurema numbri peale. Aga jah, tõepoolest tööpäevas on meil 24 tundi ja aega tuleb planeerida, sest et kuidagi aeg on läinud kiiremaks tõepoolest praegusel ajal. Tundub, et ei jõua ära teha neid asju, mida me oleme plaaninud. Nii et aega siis oleks vaja hakata paika panema. Ja kui me nüüd räägime eesmärkidest ajalises plaanis, siis meil võiksid olla sellised lühikesed eesmärgid paika pandud, need, mis on igapäevased, kuni siis väga pikaajaliste eesmärkideni välja. Ja minul on siin teile üks selline väike soovitus, et meil on olemas trükitud mapid, sellised väga mõnusad Skyworld Community poolt välja antud dubleerimise mapid, kus on siis selline lehekülg sees, kuhu saab siis koos oma kliendi, tulevase kliendi ja partneriga need eesmärgid ilusesti kirja panna ja neid muidugi saab ka paljundada, et oleks võibolla hiljem võimalik neid ka natukene ümber teha ja võibolla veel paremaks kirjutada. Aga selline eesmärkide tegemise lehekene on olemas ja siin on siis eesmärgid esimeseks kuuks, kolmeks kuuks ja aastaks. Ja kindlasti võib panna ka siis pikemaks ajaks, sest eesmärkide planeerimine ja ette mõtlemine pika aja peale annab meile nagu teada, et me soovime olla pühendunud ja me soovime tõepoolest selles valdkonnas ka töötada ja tööd teha ja seda informatsiooni jagada, et tulemust siis saada. Muidugi me võime kasutada ka siis kalendermärkmike, mis tänapäeval on väga erinevates formaatides ja mahutavad päris palju kirjutama. Ma ise kasutan ka kalendermärkmiku, aga ma kasutan ka sellist mõnusat nädalaplaani, mille pärast mulle see meeldib, on see, et siin on kõik hästi kompaktselt koos ja see on jälle selles dubleerimise mappis. Et kui kellegil on soov seda dubleerimise mappi saada, siis küsige seda minu käest või Mihkel Liivakandi käest või Eve ja Raivo Stenmani käest, et meil on need mapid olemas ja saame teile siis anda. Ja miks mulle see nädalaplaan meeldib? Mulle meeldib sellepärast, et siin on hästi lühidalt kirjas kõik need päevad koos väikeste lahtrikestega ja kellaajad külgede peal. Ja all on kirjas tegevuste nimekiri. Ehk siis ma panen näiteks number üks numbri taha, panen tegevuse helistamine ja tabelisse panen esmaspäeva peale näiteks kella 10 peale kirja Maire ja kirjutan sinna number 1.
ehk siis ma tean, et esmaspäeval kell 10 ma helistan Mairele, et pakkuda talle osa võtmist näiteks dubleerimise webinarist või siis tehnoloogia tutvustamise webinarist või siis ma lepin kokku esitluse aja. Et ma saan niimoodi panna tegevuste nimekirja erinevaid asju, mida ma siis teha saan. Ja mul on kellaajaliselt kõik kogu nädal silme ees. Neid nädala plaane soovitatakse teha siis reedeti, sest kui suur nädala töö on juba selja taga ja see plaan on järgmiseks nädalaks tehtud, siis on kuidagi mõnus alustada esmaspäeva hommikut just niimoodi, et võtad plaani ette, vaatad nii, mis mul siis tänase päeva peal kirjas on. Mitte ei hakka siis seda tegema pühapäeva õhtul, et see tekitab juba sellise töönädala alguse natukene liiga varaseks. Et mina arvan küll, et kõige mõistlikum on siis reedel teha oma plaanid valmis. Järgmine samm, mida meil on vaja siis teha, on isikliku võrgustiku kirja panemine. Ehk siis meil on vaja koostada kontaktide nimekiri. Kõik inimesed meie ümber ongi siis potentsiaalsed kliendid ja meil oleks vaja kirja panna kõik need inimesed, kes meil siis pähe tulevad. Ja kirja panemise selline soovitus on nagu kolme ringiga. Et esimene ring on siis selline, mis kohe pähe kargavad nimed, et need inimesed, kes täiesti kohe niimoodi pauhti pähe tulevad, tuleb paperi peale kirja panna. Kui me telefoninumbreid kohe ei tea, siis saab pärast juurde otsida, aga esimesed nimed, jah, kes tulevad sõpradest tuttavatest pähe, kohe paperi peale kirja. Need on esimene ring. Teine ring on need siis, kelle kirja panemiseks võtamegi siis appi oma mobiiltelefonid ja maililisti ja paneme siis sealt omale need inimesed kirja. Ja kolmanda ringi kontaktid on kõik täiesti uued kontaktid, ehk siis need inimesed, keda me veel ei tunne, aga kes satuvad meie ellu ja keda me saame tundma. Et oleks siis võimalus järjest suurde panna sinna sellesse kontaktide nimekirja inimesi. Seda nimekirja kutsutakse küll 100 inimese nimekirjaks ehk 100 listiks, aga ma soovitan sellest mõelda kui rohkem kui 100 listist, sest mina ise olen näinud vist peaaegu 500 inimese listi. Et mida rohkem te inimesi kirja panete, seda parem on, sest et inimestest sõltubki siis kõik see, kuidas meil äris minema hakkab. Ja vaataks siis, kui meil on nüüd olemas see nimekiri, et mida meil siis sammudena edasi oleks vaja teha. Et esimene samm oleks siis kutsumine. Et kutsuda saab siis kas otse näost näkku või siis helistamise teel. Helistamisest räägime natukene lähemalt ka. Aga see oleks siis kõige esimene asi, mis meil äri tegemisel vaja teha on. Teine samm on osaleda siis webinaril nii ise kui ka siis kutsuda oma potentsiaalsed kliendid sinna, potentsiaalsed uued partnerid sinna osalema, et nad tutvuksid selle informatsiooniga siis, et mis Skyworld Community ise endast üldse kujutab ja et miks see informatsioon on nii äge ja miks teie olete selles informatsioonis nii sees ja usute selle firma tulevikku. Et sellest räägitakse siis nendel webinaridel. Kolmas samm, mida kindlasti on vaja teha, on siis järeltöö inimesega. Et kui ta on siis kas olnud teie esitlusel või siis osalenud webinaril, siis kindlasti uurida ja tema käest, et kuidas talle meeldis ja millist informatsioonide juurde saate jagada. Ja kui ta siis on väga vaimustatud, nii nagu teie olite kunagi vaimustatud sellest informatsioonist ja firmast Skyworld Community, siis on tema kaasamine siis süsteemi, ehk siis registreerimine, talle kabineti tegemine, ja kindlasti igakülgne toetus ja abi pakkumine edaspidi. Ehk siis see on väga oluline, et ei jätaks inimest nii-öelda omapäi, vaid aitaksite tal kindlasti ära registreerida kabineti, näitaksite, kus kohas ta saab uudiseid vaadata, kus kohas ta saab investeerimispakette vaadata. Te võite anda talle sellist mõtlemisaega küll, aga kindlasti lepige kokku siis järgmine selline termin, ajaline termin, et millal te uuesti
kas siis helistate või kokku saate . Et hoidke siis nii-öelda kätt pulsil kogu aeg . Vaatame siis nüüd kohtumisele kutsumist natukene lähemalt , sest see võib olla teinekord meie jaoks komistuskivi . Et päris lihtne on kutsuda inimesi sellisesse saali esitlusele , aga hetkel tänu sellele olukorrale , mis meil siin hiljaaegu just oli , meil need saali esitlusi ei toimu , toimuvad ainult veebinarid . ja need veebinarid on 2 korda kuus , on siis tehnoloogia tutvustus . järgmine on juba homme kell 7 õhtul ehk 2. juulil . ja siis on ka dubleerimise koolitused , mis täpselt samamoodi toimub 2 korda kuus . et kutsuda siis neid veebinaare kuulama . ja kutsuda saab siis telefoni teel kõige efektiivsemalt . et väga lihtne on võtta omale siis nimekiri ette ja hakata siis helistama . tean omast käest , et telefoniga helistamine pole alati kõige toredam tegevus . et esimesel korral kindlasti süda klopib kõvasti . aga ma soovitan endale teha sellise väikese kondikava . et siis oleks nagu silme ees see , millest sa rääkida soovid ja ei läheks jutujärg käest ära . ja see aitab siis ka keskenduda ja läbi mõelda ka enne see , et mida me soovime sellelt telefonikõnelt siis tegelikkuses saada , et millised eesmärgid meil selle telefonikõnega on , et me ei hakkaks siis rääkima lihtsalt maast ja ilmast oma sõpradega . ja kõik see , mis me räägime , ei pea siis olema ideaalne , vaid see võib olla siis natuke konarlik ka , sest see ongi inimlik . kindlasti pange endale lisapaberi peale kirja , mis kasu saavad inimesed , kui nad siis Skype'i community'ga liituvad ja siia sellesse süsteemi tulevad , kas siis investorina või partnerina . ja kui te panete need asjad kõik kirja ka enda selle kondikava , siis ma soovitan sellise ereda markeriga tõmmata märksõnadele nagu jutid alla või siis terve sõna selle markeriga nagu läbi kriipsutada , et teil , kui te pilgu peale viskate sellele paberile , et siis oleks kohe nagu selge pilt , et vot see asi on see sõna , märksõna , millega seob mul see lause ja see lause . ja et teil ei kaoks siis jah , see jutujärg käest ära , see on nagu põhiline . ja väga-väga soovitan kõikidel enne helistama hakkamist justkui nagu häälestada ennast sellele lainele , et te saate inimestega hästi suhelda just positiivse tunde pealt  et selleks , et luua sellist tunnet , võib siis panna mängima oma lemmikloo enne või siis kuulata midagi naljakat . et teil oleks selline hea tuju ja rõõmus olemine , sest halb tuju tavaliselt kostab tegelikult häälest välja . ja siis ma teil annangi sellise väikese soovituse , et pigem siis ärge helistage , et jätke see helistamine mõneks teiseks korraks , sest te võite mõne väga hea partneri niimoodi võib-olla isegi ära kaotada enda sellisest potentsiaalsest partnerite nimekirjast . veel võib-olla selline väike soovitus , et kui te räägite telefonis ja loete oma seda teksti , siis püüdke seda teha siiski nii , et te maha ei loe . nagunii te närveerite ja kui te hakkate maha lugema , siis see kostab jälle välja , et seda kutsutakse selliseks robotlikuks kõneks . ja teine osapool saab aru , et te loete maha . et proovige rääkida hästi rahuliku tempoga , hääldada sõnad selgelt välja , et teist oleks kenasti aru saada . ja teinekord ka kõne ajal naeratada ja samal ajal olla loomulikult ka väga selline entusiastlik , sest te räägite ju väga ägedast asjast , sellisest asjast , mis teidki väga kaasa tõmbas ja paelus . ka selleks tuleb valmis olla , et teile võidakse öelda , et ei , ma ei soovi . võidakse isegi päris inetusti öelda . aga siinjuures jälle soovitus minu poolt , et püüdke hoida ennast tagasi , ärge vastake sama jämedalt , vaid tänage viisakalt seda inimest ja tema nagu nii-öelda kulutatud aja eest ja soovige talle kõike head . vaatamata sellele , et ta võib-olla ütles teile midagi jämedat
ja te tahaksite teda saata kusagile kaugemale. Aga püüdke jääda siis siiski viisakaks. Siit võib-olla selline mõte, et kunagi ju ei tea, kuidas elud viivad inimesi kokku ja väga võimalik, et te kohtute veel ja kui ta tunneb teid häälest ära, siis on temal piinlik, et ta halvasti käitus kindlasti ja teie olete nii-öelda võitja positsioonil sellega, et te jäite intelligentseks ja selliseks toredaks inimeseks. Ja kindlasti on palju suurem potentsiaal, kui te järgmine kord võib-olla samad teemad puudutate, et ta ütleb teile, et jaa, ma tahan sellest informatsioonist rohkem teada, ma tahan Skyworld Communityst rohkem teada, et siin töötavad intelligentsed inimesed. Nii et selline soovitus siis minu poolt, et püsige siis sellisel heal lainel ja ärge ehmatage nende eide peale ära, neid eisid võib tulla päris mitu, et me oleme isegi siin nalja teinud, et esialgu tuleb päris kohe 100 eid kollektsioneerida, et saada aru, mist moodi tuleb õigesti siis helistada. Aga see ei pea alati nii olema, et peab neid eisid nii palju saama, aga mõni kindlasti teil elu jooksul ette tuleb. Et kindlasti siis jah, tänage alati inimest selle eest, et ta üldse leidis aega, mitte ainult siis, kui ei öeldakse, vaid alati, kui te oma telefonivestlust peate tänagi inimest tema aja eest ja soovige siis head päeva. Harjutamine teeb meistriks, see on selline vana tõde. Võtke endale siis aega selleks, et harjutada. Ja minu soovitus harjutamiseks on võib-olla kõige lähedasem pereliige võtta selle jaoks. Sest et pereliikmed on alati need, kes üldjuhul annavad ausat ja konstruktiivset tagasisidet ka ja ütlevad kohe ära, et see koht võiks paremini olla ja see koht vajab veel lihvimist. Või siis mõni hea sõber selleks võtta, et temaga koos harjutada, sest et kui on teine inimene teil kõrval harjutamiseks, siis sealt võivad tulla ka sellised ootamatud vastused ja see on selline mõnus mäng, mille puhul sa ei tea veel, et mis sealt nagu vastuseks tuleb või mida see inimene nii öelda sugest küsida võib või sulle öelda võib. Kui aga seda võimalust tõepoolest ei ole, et kellegagi koos harjutada, siis tänapäeval on väga palju häid lindistamise vorme, et lausa video sellised lindistused saab teha oma telefoniga, sest tehnoloogia on nii hästi arenenud. Ja soovitan ka neid video lindistusi teha, sest et siis te näete ja kuulete, mis moodi te räägite ja kas teil on mingeid liigutusi, mis vaadates tekitab sellise muheluse näole või teeb pakub nalja või suisa ei meeldi. Ja teil võib olla ka selliseid parasiit sõnu, mida te ei teagi, et te jutu sees kogu aeg kordate ja korrutate. Aga teie kaaslane paneb siis neid tähele ja teie ise nagu ei märkagi. Siis nende video salvestuste pealt tuleb kõik välja. Et minul oli ka päris mitu parasiit sõna. Ma loodan, et praegu nüüd enam nii palju alles ei ole jäänud, et ma sõna et vist olen ainukesena korranud päris palju. Sest see tundub mul olevat nagu väike sellise mõttepausi sõna. Aga jah, väga tihti tehakse siis mõttepauside ajal seda ääd ja eed, et seda saate siis ka sealt selle oma videosalvestuse pealt näha, kas teie ka sinna kuulute sellesse seltskonda, kes siis äätab ja eetab. Ja siis te saate alati tähelepanu pöörata sellele, et kas te selle mõttepausi ajal teete mingisuguseid huvitavaid häälitsusi. Nii et selline lindistus näitab teile väga hästi ja tagasisidena ära, et mida oleks vaja paremini teha ja paremaks saada. Kokkuvõtvalt võiks siis meie kõne tegemine välja näha nii, et te valite välja õige inimese teie jaoks oma siis kontaktide nimekirjast. Sellise inimese, kes tundub teile olevat hea ja tore, kes üldjuhul ilmselt ei vasta teile ei, vaid on viisakas ja kuulab teid kenasti lõpuni ära. Kindlasti küsige, kas sellel inimesel on aega rääkida. See on hästi, hästi tore ja hästi viisakas tegevus. Siis tutvustage ennast. Enese tutvustus võiks olla mitte rohkem kui 30 sekundit. Hästi, hästi lühidalt. Antke siis inimesele teada,
miks te talle helistate , mis on teie eesmärk . Et kindlasti tehke niisugune väikene kirjeldus , et millega te tegelete üldse ja kes te olete . kui on tuttav , siis on lihtsam . Kui on võõras , siis selles kohas öelge , kust te kontakti saite . ja küsi kindlasti alati arvamust , et kuidas talle meeldis ja jätke kindlasti alati ka selline õhkkond õhku , et on täiesti normaalne , kui inimene ütleb teile , et ta ei soovi sellest informatsioonist osa saada . aga lõppeesmärk on siiski see , et te saaksite kokku leppida , kas kokkusaamise või järgmise suhtlemise aja . nii et selleni püüdke siis välja jõuda . nüüd üks väga selline oluline samm , mille taha väga tihti tehingud jäävad , on siis tehingute lõpetamise tehnika ehk siis closing'u tehnika . ja mul on siin toodud näide siis closing'u puhul nii partnerluse koha pealt kui ka siis lihtsalt tavalise kliendi koha pealt , kes siis teeb investeeringu või võtab investeerimispaketi . kui me räägime nüüd partnerlusest , siis kindlasti küsige inimese käest , kui te olete talle informatsiooni jaganud , selline positiivse tooniga küsimus , et kuidas teile meie projekt meeldib ja mis meeldis teile kõige rohkem või mis tõmbas teie tähelepanu kõige rohkem . et inimene lahti räägiks , et mis talle siin projekti juures just meeldis , et ta pööraks sellele tähelepanu . Siis küsige 10-palli skaalal selle huvi kohta , et kui inimene saaks öelda , et kus tema asub sellel 10-palli skaalal , et kui talle väga-väga meeldis see informatsioon ja ta tahaks ise ka sellest osa saada , siis on see 10 palli . ja kui teda jätab täiesti külmaks ja ta ei taha üldse midagi kuulda , et siis on see 1 pall . et siin on kaks sellist aspekti , miks seda teha . sellepärast , et te saate teada , kui palju inimese huvi on selles projektis ja saate ka teada , et kui on see väga madal , et siis te saate sinna mingit huvitavat informatsiooni veel juurde anda , et see huvi siis tõuseks . et see on selline hea nipp . Siis partnerlusest rääkides küsige kindlasti inimese käest , kuna siin on tegu siis boonustega ja boonussüsteemiga , et kui palju raha ta soovib kuus juurde siis teenida oma tavapärasele elutegevusele läbi Skyworld Community partnerlusprogrammi . ja jälgige siis , et need summad ja numbrid oleksid siis esialgu sellised mõistlikud , et ei tuleks selliseid utoopilisi , aga te võite teha ka 10-aasta plaani ja sinna juba kirjutada tõepoolest väga-väga suured numbrid sisse . Teine asi , mida oleks vaja küsida inimese käest , kui palju aega ta on nõus panustama , et siis sellist summat , mis ta välja nagu mõtles , et sellist summat saada . Sest Skyworld Communitys informatsiooni jagamine on töö nagu iga teinegi töö ja selle jaoks on vaja siis aega ja suhtlemist ja seda aega tuleb siis inimesel panustada ja lähtuvalt sellest , kui palju ta on valmis seda tegema , me saame siis aru , millist summat on tal siis võimalik sissetulekuna ka saada . et kui ta ütleb , et 5 minutit päevas , siis ilmselgelt ta ei ole väga valmis sellesse süsteemi tulema ja oma aega panustama . kui ta ütleb , et 1 tund päevas , siis on see juba täiesti arvestatav ja siit võib hakata midagi välja kujunema . nii et juhtige tema tähelepanu siis selleni , et väga vähese ajaga pole siis võimalik väga suuri tulemusi ju teha , et see on kõikides töövaldkondades ju ära tõestatud , et alati tuleb teha ka tööd selleks , et saada siis tulemust . siis küsimus , mida kindlasti tuleks küsida , sest see näitab , kui palju teie olete nõus seda inimest aitama . ja see küsimus on , et kui palju aega olete te nõus koos minuga panustama sellesse info jagamise tegevusse .
ja kui inimene tõstab neid numbreid ehk siis neid tunde , et ja et koos sinuga ma olen nõus seal kohe 2-3 tundi päevas või nädalas lausa 10 tundi panustama , et siis siin on väga suurt potentsiaali . et see on väga lootustandev potentsiaalne partner . ja väike selline võib-olla provotseeriv küsimus sinna lõppu , et näha , kas inimene on nõus tõesti kaasa tulema , on see , et küsite , kui mina , siis kas ka sina oled nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised 6 kuud , et saada sissetulekuks näiteks 2000 eurot . siis te näete ja saate teada , kas inimene on siis valmis , kas ta enda sees on üldse selle mõttega nagu nõus . ja pärast seda siis kindlasti võiks öelda , et kuidas me koostööd alustame , et kas me teeme kohe veebikabineti teile ära või kuidas on soovijad , kas on veel mingit informatsiooni , mida ma võiksin jagada või on küsimusi , siis kindlasti väga paljudel inimestel on küsimusi ja meil on olemas jälle üks väga hea brošüür , mis on 100 küsimust ja 100 vastust , saab jälle minu ja Heli Tennosaare , Mihkel Liivakandi , Eve ja Raivo Stenmani käest neid brošüüre . ja need sisaldavad siis hästi palju tehnoloogilisi vastuseid , et ka seda on hea anda inimesele tutvumiseks lugeda , sest eriti mehed tahavad selliseid tehnilisi näitajaid teada ja tehnilistele küsimustele vastuseid , sest seal on tõepoolest 100 sellist populaarsemat küsimust-vastust Anatoli Junitski poolt , selle tehnoloogia looja poolt kokku pandud ja ka eesti keelde siis tõlgitud . kui nüüd tulles tagasi uuesti selle closing'u juurde , kui on tegemist siis tavalise kliendiga , kes tahab siis investeeringut teha , siis pakkuge selliseid variante , kus tekib valik , et kas ta valib ühe või teise või siis vastuseks on jah . et näiteks selle valiku puhul on selline võimalus , et kas me teeme kohe valikuna maksed järelmaksuna või soovite selle makse teha ühekordse investeeringuna . sest meil siin Skyworld Communitys on olemas järelmaksu võimalus selleks , et tõepoolest kõik inimesed saaksid sellest võimalusest osa , siis kasutatakse sellist asja nagu crowdfunding ehk siis rahvarahastus ja meil on olemas paketid , mis on järelmaksuna makstavad . et neid võib alati välja maksta ühekordse maksena , kui võib siis ka võtta 10 kuu peale järelmaksuks . ja mis on hästi hea siin Skyworld Communitys on see , et järelmaksupakettidel ei ole intressi . ehk siis kui see järelmaksupakett on seal ütleme 1000 eurot kuus , siis ka kuude kaupa makstes tuleb see $1000 on , meil on siin dollarites jah , et tuleb see $1000 . nii . järgmine samm on siis vastuväited . vastuväited on selline mõnus komistuskivi , mida me siis tihtipeale tõepoolest kohtame ja mille taha võib meil nii mõnigi asi pidama jääda . hästi tihti on mulle ka väidetud , et investeerimine on minu jaoks kallis , sest inimestel on siiamaani arusaam , et investeerima peab suuri summasid ja see on ainult rikaste pärusmaa . aga siinjuures ongi hea võimalus Skyworld Community näol näidata , et meil on ka väga väikeste sissemaksetega järelmaksupaketid , mis on põhimõtteliselt kõikidele inimestele tõepoolest ka taskukohased , kui nad soovivad . kui inimene ütleb , et tal pole nii palju raha , et investeerida , siis ma näitan talle partnerlusprogrammi võimalusi ja meil on tõepoolest selline võimalus , et me saame soovitada teistele inimestele investeeringute tegemist ja kui nemad investeerivad , siis soovitaja saab töötasu ehk siis saab boonuseid . näiteks esimeselt liinilt on see lausa 15%  et mis on väga hea protsent tõepoolest , et Skyworld Community on väga helde firma .
ja niimoodi soovitades teistele inimestele koguneb see protsent ja seda protsenti on võimalik siis kasutada oma kabinetis iseendale investeerimispaketi soetamiseks või siis võib seda ka pangakontole välja kanda täiesti rahana. Nii et mõlemat varianti inimesed väga kasutavad, kaasa arvatud mina ise. Kui nüüd inimene soovib arutada seda informatsiooni oma abikaasaga või kolleegiga, siis kindlasti andke talle see võimalus. Öelge, et loomulikult ma olen teie jaoks olemas ja näitan ka teie abikaasale, kuivõrd palju kasu on võimalik saada siis Skyvolt Communityst ja selles firmas partnerina olemisest ja ka investeeringuna osalemisest. Et investeerijad saavad siis hiljem dividende, mida makstakse siis välja kindlasti nii nagu reegel ette näeb, üks kord kuni kaks korda aastas ilmselt. Et kui just firma ei otsusta mingisuguseid teistsuguseid mooduseid. Ja meil on võimalus ka minna siis mingil ajal börsile ja kui soovitakse maha müüa siis oma aktsiaid, siis saab ka seda teha. Praegu võin teile öelda, et Skyvolt Community välja ehitamine läheb väga hästi ja meil tõepoolest kõik projektid arenevad. Meil on küll olnud siin väike tagasi löök selle seltsimees koroona näol, et ta on pidurdanud seda arengut, aga siiski vaatamata kõigele arendatakse väga, väga intensiivselt kõiki neid aadressprojekte ja ma usun, et lähitulevikus me näeme juba päris linnapildis ka sõitmas siin ja seal teisel tasandil siis Skyway unibusse või unibike või siis ka neid konteinereid, sest meil on olemas nii inimeste veo jaoks kui siis inimeste veo jaoks transport kui siis ka kauba jaoks transport. Nüüd kõige viimane vastuväide, mida kuuleb ka väga tihti, öeldakse, et see on püramiidskeem. Mulle see vastuväide väga meeldib, sest siis ma alati küsin vastu, et nad seletaksid mulle, mida see püramiidskeem tähendab. Teine kord juhtub, et nad ei tea ise ka, mis asi see on. Siis saan mina rääkida, mis asi on püramiidskeem. Aga päris tihti öeldakse mulle küll seda, et see on selline asi, kus ühed panevad rahad sisse ja teised võtavad välja, need, kes esimesena süsteemi sisse tulid ja ühel hetkel kukub see kokku. Ja ma ütlen, et jah, tõepoolest püramiidskeem on selline mudel ja selles mudelis puuduvad teenused või kaubad. Et see on püramiidskeemi tunnus, kui pole ühtegi kaupa ega teenust. Ja siis ma näitan ära, et Skyvolt Communityl on olemas juba välja arendatud, sertifitseeritud sõidukid, unibussid, unibaigid. Meil on olemas kaubaveo, kõik konteinerid ja sellised moodulid. Ja need on ka sertifitseeritud juba ja praegu käib väga tõsine välja töötamine just nendele lõunama troopilisele transportile. Meil on kaks sellist keskust, kus arendus käib. Üks on siis Marina Korkas Valgevenes Põhjamaa kliimale ja teine on Araabia Ühendemiraatides Sharjas siis troopilisele kliimale. Ja võt neid videosid on väga palju, neid saab kõiki näidata. Ma olen ise käinud, ise sõitnud selle transportiga ja mul on väga hea võimalus siis see täielikult kummutada, et see on püramiidskeem. Vahest öeldakse veel ka sellist vastuväidet, et startup, see tähendab, et väga noor ettevõte, ka selle saab nüüd kummutada, sest Skyvolt Community ei ole enam noor ettevõte, vaid ta on tõepoolest juba päris pikka aega olnud sellele samale ökoteenopargile, mis on Marina Korkas, pandi nurgakivi 2015. aastal. Nii et startupid on sellised 2-3 aastat vanad ettevõtted. Et võtvõtvõtetega saab siin niimoodi tulla. Nüüd esituse koha pealt, kui te hakkate esitlusi tegema, siis võtke endale kaks varianti esitlusi teha. Et üks oleks selline lühike kuni 15 minutit. Et need inimestel, kellel on vähem aega, et saate kiirelt ära rääkida. Ja teine võib olla siis pikem, kus te kasutate näiteks slaide. Et sellisel lühikesel esitlusel saab kasutada Skyvolt Community brošüüri,
mis on väga ilusate värviliste piltidega, väga ülevaatlik. Neid brosüüre saab jälle minu ja Eve ja Raivo ja Mihkli käest. Ja slaide saab siis alla laadida, ise teha omale sellise PowerPointi. Kõikidel kabineti omajatel on see võimalus siis olemas, sest see informatsioon on meil kabinetides olemas. Ja siis see teine esitlus võikski olla umbes 45 minutit pikk, et selline pikem ja põhjalikum koos videodega ja et inimesel oleks siis parem ülevaade, et mida te talle pakute. Esimesed esitlused võiksid olla tehtud siis koos teie mentoriga, ehk siis teie ülaliiniga. Kokku võiks teha niimoodi koos umbes 5 esitlust. Et esimesed 2 teeb siis mentor ise, teie vaatate pealt, teete märkmeid, vaatate, kuidas ta tegi. Võibolla ta annab ka oma selle PowerPointi teile ja saate seda kasutada, mis on veel eriti hea. Ei pea ise tegema hakkama. Et see oleks nagu hea võimalus harjutada ja õppida. Siis kolmanda esitluse võiksite teha pool ja pool, et teie võtate sellised osad, mis tunduvad juba teile nagu konti mööda, et mida te juba nagu oskate rääkida. Ja 2 viimast esitlust võiks siis olla nii, et teete teie ja teie mentor vaatab pealt, kuulab, teeb märkmeid ja pärast annab siis positiivse tagasi side. Nii et mentoritele ka soovitan kindlasti juhtida tähelepanu asjadele, mis olid väga hästi tehtud ja siis näidata ka ära need kohad, mida saab paremini teha. Et siis mitte öelda, et oi, et see oli sul väga sandisti tehtud, et see nüüd küll ei kõlbanud mitte kuskile, vaid öelda, et võt see koht vajab natukene veel lihvimist, et võt siin saad sa mõelda nii ja nii ja öelda seda ja seda, et nii oleks natukene parem. Ja, nii et pigem selline positiivne tagasiside on motiveeriv, ja muidu võib selline motivatsiooni langus tekkida. Kindlasti olge valmis siis oma klientidele näitama, et see meie projekt on hästi arukas ja et ta on tõepoolest maailma mastaabis oluline. Sest siin on päris mitu aspekti, mille pärast seda projektiga on välja töötatud. Et siin on see ökoloogiline pool, siin on just see, et ta on teisel tasandil, et ta ei kasuta maapinda ära, sest et maapind jääb kõik alles. Autoteede all olev pind ei ole ju enam kvaliteetpind, see on nii-öelda surnud maa, aga Skyway trasside all sinna saab lausa põldusid rajada, kuna see on ökoloogiliselt puhas transport siis. Et ja muid punkte ka veel, et küsida just inimese käest, et mis teda nagu huvitab, sest et inimesed tulevad siia projekti väga erinevate põhjustega. Minu tuttavate seas on nii neid, kes tulid sellepärast, et soovisid dividende saada, kui on neid, kes tahtsid olla väga sellise uue ägeda tehnoloogia juures esimesena ja on neid, kes tahtsid endast maha jätta siis seda ökoloogilist jalajälge. Nii et põhjuseid võib siis olla väga mitmeid, miks inimesed selle projektiga nagu liituvad. Kindlasti räägi kliendile, et see meie projekt on turvaline ja usaldusväärne. Meil on mitmeastmeline tuvastus, meil on iga inimese verifitseerimine. See on juba selle pärast, et me saaksime ülekandeid teha pangas. Et pangad ju ka samamoodi vaatavad, kas firma on usaldusväärne või mitte. Ja meil on vaja ennast tuvastada, et me oleme reaalsed inimesed ka sellepärast, et hiljem siis, kui on tegu aktsiatega, et meil oleks võimalik neid aktsiaid välja võtta oma nimel kirjutada ja nendega siis toimetada. Näidake siis ka, millised on mõne paketi eelised. Tooge välja siis kõige kõrgemad paketid, kõige madalamad ja kõige populaarsemad. Ehk siis näidabki inimesele kindlasti neid tuhandelisi ja 2000-lisi pakette, sest need on kõige populaarsemad, neid võetakse kõige rohkem. Ja rääkige, mis kasu saab siis inimene, kui ta võtab selle populaarse paketi, mitte võibolla selle kõige odavama siis. Kindlasti näidake ära, millised arenguetapid meil on. Me oleme suht lõpu sirgel. Meile siin on öeldud, et väga kauaks enam ei olegi neid aktsiaid meil saada,
siin partnerluse poole pealt kõikidele lohutuseks see , et või noh , isegi mitte lohutuseks , vaid teadmiseks , et meie partnerluse pool kestab kindlasti edasi . et ei juhtu mitte midagi , kui meie etapid otsa saavad , vaid meil on siin väga palju teisi projekte ka ja kõikidele nendele inimestele , kes siin süsteemis on , on tööd veel päris mitmeteks aastateks , et meile siin lubati lausa mitukümmend aastat tööd , nii et , et ei pea üldse kartma , et kui etapid otsa saavad , et siis on töö ka otsas . ja kindlasti alati näidake inimesele ära võimalus registreerida omale kabinet . toonitage , et kabineti tegemine on tasuta . ja see ei kohusta mitte millekski , et inimestel oleks siis vaba voli seal kabineti siseringi vaadata , hästi rahulikult selle informatsiooniga tutvuda , sest seal uudiste all on siis ajaloolises järjestuses kõik sündmused , mille kohta on siis kirjutatud ja värskemad siis esimesena tulevad ette . nii et kõiki neid uudiseid saab siis inimene lugeda ja tutvuda iseseisvalt , sest Eesti inimene tahab ju näha ja lugeda ise . Tore on ka see , kui teil on mõni reklaammaterjal , mis teil on endaga kaasas , kas siis värviline selline tõepoolest brošüür , mis on Skyway erinevate mudelite piltidega . või on teil siis ka mõni brošüür , muu väiksem brošüür või siis pastakas või olete lasknud siis endale ka visiitkaardid teha , et on võimalik tellida siis ka visiitkaarte . see on selline hea , mõnus lisa , et see näitab firma usaldusväärsust , kui on olemas mingi reklaammaterjal teil endaga kaasas . nüüd südamele panen veel lõpetuseks teile selle , et kui te lubate inimesele saata mingisugust informatsiooni , siis tehke seda kohe , sellepärast et inimesed ootavad , on värskelt selles informatsioonis sees ja tahavad kohe rohkem informatsiooni juurde saada . siis , et nad ei peaks pettuma , siis tehke see oma lubadus koheselt esimesel võimalusel teoks , sest et statistika näitab selliseid numbreid . kui me anname inimesele juurde informatsiooni või saadame veel mingisuguseid lisapalasid kohe päev pärast meie info jagamist , siis on see tulemus , et ta tuleb meiega ühte paati nii-öelda , see võimalus on 70%  . kui see aeg venib siis 10 päeva peale , siis on see ainult 7%  . ehk siis mida kaugemale te kontakti võtmist jätate , tagasiside küsimise jätate , seda tõenäolisem on , et inimene on selle informatsiooni juba selles tava argipäeva melus ära unustanud ja ei teagi enam kõike seda , mida te siin talle jagasite või näitasite või rääkisite . nii et mida kiiremini kontakti võtate inimesega , seda tõenäolisem on , et ta kõike seda mäletab , mis talle räägiti või mida ta vaatas ja seda tõenäolisem on , et ta tuleb teiega siis kaasa sellesse partnerlusprogrammi . ja mina tänan teid osalemast . siin on teile veel siis kuupäevad , mis oleksid võib-olla siis teile huvitavad . et Skyway tehnoloogia tutvustus ja uued uudised on juba 2. juulil kell 7 ja dubleerimise koolitus toimub meil siis 22. juulil uuesti ja meie koolitused toimuvad siis kell 7 õhtul . nii et ootan teid jälle tagasi 22. juulil ja loodan , et teile tänane kõik see jutt meeldis , et te saite sellist head inspiratsiooni hakata informatsiooni jagama , saite natukene aimu , kuidas ja millises järjestuses seda teha võiks . ja kui teil on abi vaja või soovite veel mingisugust informatsiooni , siis mina olen alati avatud vastama , võtke minuga ühendust , võite mulle meili peale kirjutada ja kohtumiseni juba siis 22. juulil . tänud ja lugupidamised ja ilusat algavat reedet ja mõnusat suve jätku teile .